dros yr wythnosau nesa. Sa'n neb yn licio Stephen Aberystwyth. Mae Caerdydd gyda'r cyfleusterau gorau. Dwi eisiau enw da i Bangor. Sa'n ni'n gweud bod e'n salwch yn wy'n eitha cysylltuol. Dwi yn gorau ennill a dwi'n flin os dwi ddim. Mae dy fi a habit uffernol yma o bod yn y lle anghywir ar amser anghywir. Os mae'r crwt bach moyn cadw lan dy fi, geiff ei drio. Annoying. Amgueddfa môr wedyn bacon bap. Os mae pethau'n mynd i pot, maen nhw'n mynd i pot. Dwi'n meddwl bod fi'n hilarious. Dwi'n Alban. Fi'n mynd mewn i hwn gyda meddwl agored. Ti'n mynd i ddod allan? Sa'n gallu bod reit berig. Tactics. Diodydd cryf. Everything you say, everything you pray, God is always with us. Dwi eisiau bod yn athro. Noson cynta. I'm a lover, not a fighter. Ond brwydro fydd rhaid i'r pedwar yma wneud tra'n cynrychioli Bangor, Caerdydd, Caerfyrddin ac Aberystwyth ar noson allan. Wrth slymfyfyrio. Ni'n mynd am rhan. Ah, please.